Good morning everyone, welcome back to my channel. Kan chagla buja tao si tuma bujao. Bujao. Nito. Ke ang khe phugai thwi bwsa oi no. Hataro thang brush rok khai bai no. Tiffin khai kha. Tiffin khai bai babu atu ke arok sui tong kha. Arok sui akhnai tak khai mani na ama sabo. Sajala tana rok ri tongo. Salama rok hoi tongo. Bwsana se okhan phai nogo light rok ri tala rok khe malai. Sisajak. Tini khe sisai phano keno ringya. Yang waisa, yang waisa simi nahanwi tongo. Good morning hini sai rila baba. Good morning hini. Ha, ma? Bolo. Good morning, sala. Ha, muti paikha nini? Paikha. Hwnkhe abono norok nang tak phunugano sakla bwsano thuktai oro ble. Bo oro si thakjak paila, bo oro si tak yang phai. E haino horo ani yagra waisa debora waisa thunani bo. Achuk phaching sijajak. Ang sijak naimale muni si tongkha. Aswk twi buro bwsano hai tei pisa kwbago yagra yago nang muthumale chupchap thukha. Muthung tak sakla bwsano twi ayang phataro thangkhana ama tak a baja khai tongo ang sijak hai hai. Oh! Babu! Baba! Tei auto chini aro phaimani tabuk khe start naiya wngwi tongkha. Abono dakara di, dakara di hinwi wnglai tonglai. Babu khe mai si chai phikha handi phano wngna mareng hanta phurungma twi kwlaio. Babu aswkjak auto o bazaro thangnai. Tei auto bai no. Ama khe abo khai tongo. Eko khai khai khe order. Khai bai khe tabuk aro a box rok khai tongo. Chini nogo borok mangni phainai bwla borok bagwi borok khoroknwi no a bokhorok thokjak abo nama. A bokhorok no first o baja khai narwkna nai tongo. Mo hwnkhe a bokhorok kotor kotor tamo ani bokhorok abo. Katla ani bokhorok hwnkhe ani thok hwnkhe twi hai babu. E hai ta. Ani sakla khe ko ani khuri o bukani baba ekle mwkhang rok siri ri rikha. Bini yang camera chakhe no barik barik mwnwi nani. Baba. Wngkha sungkaklai pailaikha. Tabuk khe thanglai sinai ta. Auto nosto se wngwi thaka. Tabuk start se naya. Hwnkhe uko chini gari bai khe sowi. Twi salai tongo. Saimaya bazar o talang laina borok tabuk. Sungkak laikha waisa babu. Duri soi thaka. Duri si soi thang sio auto khe kasi kaliya. Babu yak dukhu makhana. Ama, ma, babu yak dukhu makha. Babu yak dukhu makha. O duri bai somani. Babu yak rijak tongmani duri soi thangkha, hwnkhe duri babuni yago bari chakha. Tabuk teisa khai tonglaio. Ani sakla bwsa khe olo. Ani mutu bwsa khe olo. Nwng oyo. Baba, nwng oyo. Tabuk teisa sopinai. Soida thangnani duri teisa. E, duri choi thang. Duri hamliya ta. E, duri chokha. Le, baba de, sakla noro tak chari mokli rwkha. Tagari bwsa naina kha ang khe. Mui tikhlai gana tabuk. Wngkha ama khe muya tei motha sa tongmano khugui tongo. A mui songwi paikha mono rwkhlai gana tabuk ang. Muya kisa siuka ama suchaui. Ri phaikha khe korea rok suchai twi ri kalang thamani ama khe muya no suchai. Ri phaikha tabuk. Ama tabuk sakla bwsani gana bo. Aswk kha. Ang khe ganti nok rok khari paikha dining rok porchil khai rwkha tabuk irokni thutai no tisai paigana. Baba. O baba. Yang o se. Baba. Sakla bwsa nasugwi tongkha, ama oro bisai buldo phaijak. Ang khe yang mui songwi tongo. Muya chakhwi. Moso rok ri paikha. Tini khe to berma rijak gala tangwi hike nono phunugwi tongo. Ongko wak bahan paso tubu tini wak bahan chakhwi chanai muya bai. Mangso swlamjak se nogo twi ang swlamkha chikon chikon khe. Khe moso rok rwkha ba, tho tak mangso no kisani rwnai, moso ri rwkha ba, suda to puila no rwkha, som rwjak, moso rwjak, hai khe tak mangso no ri rwsinai. Balok suka muya bai mangso chakhwi chaya. Katakuti bai chakhe tamo thogo muya haya da chakhwi. Katakuti khe aswk chanai kwrwi chini nogo. Tongo tongkhe phano babu bai bai simi si chao. Hwnkhe bo to katakuti rok aswk chaya, mangso kaham khe mangso kaham si chao, hwnkhe mangso kaham twi hai kata. Mui song bai mairok chaya kunui phaikha, ta mai chi paikha bo bai ang. Tak ama sakla bwsani bagwi ata songwi oro tonwi phaikha thanda wngna bagwi sakla no chari muthu risinai salbo chukha. Sakla bwsa. Ama twi twi hai kha tabuk. Ata thanda khaina nara boi rwnai bati. Bismandali de. Khasi. Ei watwi sek sek bo khasing phataro watwi wai tongo misi misi. Sakla bwsani ri chwng joto roi paibo tamo nwng lachiya de bong bwskango kamnani lachiya da nwng kichi kichi. Chwng khe tabuk kobo bwsa oro phai phatar achuk laikha yang amai babu mai chalai tongo. Da Krishna bai bo hai khe kothang laikha chini o sorok ganani nok aro khat bojak ya diba khe o khat no tisanai tangwi khe bwskango tei Biswakarma puja khana salsa tong sio soni Biswakarma puja khe. Taklai bosoro chwng Biswakarma puja rwnai hinwi tongo. Ang kaijak phaimani 5 bosor kaka, 5 bosor waisa phano Biswakarma riyakho, taklai rwnai. Hwnkhe abono buro rwnai, buro rwnai watwi ni bo jora. Hwnkhe tabuk jori nokhla rwnai hwnkhe sabra rok ma tang. Hwnkhe abo to chini dogan no wng bwle haya diba. Hwnkhe tabuk ono ni o khat no tisai pai, ono chwng Biswakarma rwnai hinwi tonglai ta. Na baba? Khat khulugwi pailaikha. Tamo joto manwi ba rwkhaya baba. Ha? Kaisa rwkha o, kaisa rwkha o mattress bo rwkhajakya kho. O table no tikhlai ridi. Abo ang nok porsa khai nangla khai da. Khat khe tikhlai kha mattress bai table khe tikhlai jaga. Mattress tei o table bai. Ang tikhlai ridi ang nok rok bukhai kwlai ya kuda. Nok rok bukhai nai. Nije sugwi tong khai lama kwkhrang kwkhrang. Tei kino hui ridi khe kisa. I jaga mar kheno kwkhrang kwkhrang wngwi tongkha. Buphuru jani sabo kwlai bisma paino kwtak bo poriskar khai tongo. Baba no twi rok tukurwi chari ri rwkha manthani, hwnkhe ama khe tabuk bono muthwi paikha ta. Tini khe bo dotini thukha kisa sagonai gani saka hai kheno thukha po ama sao. Jabra talangwi tong Pinky, bini musuk pun chanani, chini nok bwskango jabra tangmani ama swkang dino jotono yak bai tisa baikha jabra. Hwnkhe abono rungjak tongmani talangwi thangkha ta. Tabuk khe ama nahadu kayang ser buai tongo, salnwi saltam nomwi to satung thaskeno tungkha, mane watwi mang tongma ta. Hwnkhe tabuk satung tungkha ama tusok satungo rwnai ama nokni tusok bata. Ani sakla bwsa chwla kaham. Ikhano phai phai sutwi tusuk mwnamwi tonkha. Amani tiya paki. Hwnkhe ba tak ama abono satungo tikhlai rwnai hinwi ang bedsheet no bo suchai rwnai tabuk. Twi tugwi hai khe ang bo bokhorok rok suwi he khanai se kisugo tamung tugwi hai rok. Ama bo twi tugwi phai phatwi rok sawi koro achukjak. Mai se kheno phatwi chaina. Ar chini nokni narwai rok kothai okhor kachini rok parongwi se waisa hachalma thangwi gari ni tikhlai rio. Bus current tikhlai phailaimani onwi tongkha. Sabo phai thono no tongma nok to sini tong borok. O ko phailaikha buma bwsa. Bo phaiya aro bwsai tongo. Bo aro bathaknai bo phaini hwnkhe bong logi phaikha. Hwnkhe ko phailaikha. Chini bai bai taniya. Buma bwsa. Ang tabuk se twi tugwi tongphuru bwkha bwkha uansukjak tamo tamo sokpai laiya kwtwi borok. Yen sokpaikha. Mai khuri nakha ko diboni mai chana hinwi. Phungai chakri songmani muya bai wak bahan. Hwnkhe abaja nakha ani thok nakha. Tani abo chai tongo hi. Bokhorok thokjak hwnkhe a bokhorok rwkha ani thok rwkha. Muya chakri wak bahan bai abo rwkha. Bai buko mai khuri nakha tak mai chanai khe chwng tini jono tak mai chanai. Sakla bwsa thuma bwsaya kho. Aboni bagwi ama tak mai chaya. Chwng bai bwsa mai chana aswk khe do. Olo sakla bwsa sisai kawi tongnai si hwn. Sarik bo wngkha tabuk sakla bwsano twi kisa benani. Ohor gana tanan rok soi kalangwi thangano. Mai chabai pai kisa rogwi tongkha sakla bwsa mai chabai doro bono khe bo sisai rwkha bono twi rogwi rok tongmani ar tini bokhorok si twi tongkha bwla wngkhanai gura gura nahadi. Ehai tabuk tei sailap tongsi. Hwnkhe ama tak ayang sakla bwsano charwi tongo ang sanamwi rok ri rwkha. Tabuk khe berai tongwi gana ta kisa. Ar Mister Singh nahana lumui si tongkha ayang le khana salsa tongwi sonwi si nogo mwtai rwjaknai. Bo khe lumui si tongkha khe paracetamol kaisa charwi ri rwkha. Ri roi tumani nahali. Hai khasing mang. Kaisa kaisa khe nukjago, kaisa kaisa khe bwtharwi tongkha, aswk khasing bangwi tongkha, mo nang ha-o siri sinai. Horo kaisa kaisa khe night thebwi rw ang hwnkhe bo sob somoi no ang no sao. Horo night thebnai hinwi. Tho. Bo tabuk tubuna thangkha. Bithi chai rwkha ba kisa rokoi tongkha, rokoi tabuk khe twi tubunai ni sao. Bike twi beng thai tongkha tei se. Kajol. Sakla bwsa ready. Tabuk beru beru hinlai gana. Baba, tho beru beru. Satari rok sokbai rokoi tonglaikha, buma bwsa berai hailaikha, berai haimanle ama taphano nogo sokphaikho. Chwngbo berai nokhoro, ama bo yang tela jura rok thango, ang ani blouse kaisa subna rohormani. Baba, Choitro maso ang blouse bai nokno phunuk kana, o blouse ni yakto thepajak, koi khe amano sakha ta, bisakno mwtai rwnai ba. Tubui twi rwphai dini amano samani thangmani taphano sokphaikho. Andar wngsukha, tabuk tamwi tongo, 10 minute, 9 minute baki 6ta. Aro 5ta wngkha khe tabuk sanjao. Oma satrai sogwi phai rw sakla bwsai phai rokoi tongkha, baibo mono hai amano rwktharwi thangkha nai andra gundra. Ringwi naikha baibo kunu jaga khorang riya beng rok thangwi tongkha. Ani bwkha sondeho ai ayang no thangkha hinwi. Baba khe rokojak dutomi kai tong. Phataro pura andar. Bai o andaro si amano rwktharwi thangkha na. Sokpaikha bo. Da Krishna khe bike bai phaikha, bo khe gari bai, Da Krishna kung ko gate o. Gate sona nai tongo. Ama kon bo sokpaikha, sokpai phatwi chana achukha oro. Sakla bwsano charwi tau nana thani ri rwkha, nana phaikha bwla. Khe nana twi achukjak tabuk, bai bo aro achukjak. Tani ekon hani India flag no twi thwngwi tongo. Khe bai bai tani bagwi ri paikha ni se da so online ni paikha, aborok nailai tonglai ta borok khe. Bai bo choice wngkha, tani abo chajakha khe bai to nijeni choice. Bo swimano bai sao ang jebo choice khe ri bo abono swmai khe ang jebo choice khe ri bai abono swmo. Naithokjak khe ni sao ta bai. Abono ang nangthani tongthok je ani choice bai hamjago. Hingkhe tho tak ang o nokno kisa bukhrai gana, ama hingkhe yang songnani se wngkha. Mai songwi paikha tak mui songnani bagwi o koria nai bwsajak. Hingkhe naidi chini super rok tamo wngwi tongma khe. Yang super, o super rok tamo wngwi tongma khe. Ha, thaising buru je nokno sari bang jora ang samani, ama ani blouse sumna thango hinwi. Tho tabuk phunugwi loliya. Biswkarma puja ni dino blouse chumkhe nokno phunuk sio ano ang. Yang suitcase rokno kisa gusai rwgani ar thutai hingkhe to ama tini tusukno satung rwkha, bedsheet kwnwi no susai rwkha, khe e bedsheet hingkhe tola bo ar jebo yellow colour bedsheet o kobokni logini set jebo ang online ni paimani abono khwna rogo bo risiwa hinwi sao. Ta hingkhe sakla bwsano mokol jak bwle bo suti rok rw aboni bagwi ta. Subandi thik khai rwkha, yang chini inverter tongmani aro bo ang kaisa paper boi rwkha, ari supa kunui no poriskar khai paikha, o ri kai tongkha, abo khe ang tabuk fan off khaimani switch o, hwnkhe ko ri kai thangkha ta, bai bai taniya bo yang mai chana naso laikha, hor bo wngkha ba tabuk 8:30 tamwi tong, khe ama khe yang sakla bwsani bagwi ata songwi oko thanda khainani oro twi o berajak. Sakla bwsa khe thuka hi chari bono muthwi ri rwkha. Khe bono muthwi thangwi mai cha haikha bo bai ang ama swkang mai chakha, abono ulo khe ang mai chakha, bo bai chakha ta. Khe bo khe tak aro asugwi Kokborok short video nai tongo. Hwnkhe tho tini bagwi e video aswk jora no khana tei kaisa kwtal video twi norok bai twi malai tongo. Jotono hor kaham.